Oras madhita salhuna. Nagpukota ma acara pertanyaan at tadi warnon. Alani tasailan majuaka hapita. Adorok mulai pertanyaan atta. Jumulu mahita martang yang di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amen, marid mahita. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di purbadia nat mo palangit dohot tanoon, amin. Isi do na jadi nakok tuduluk di Jahuba, jala isi do na jadi jongjong di hatong-jongan ni nahabadiyaw nai, halak pertangan na lidang, dohot na yasroha haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata perbugu naso hatudusan amanami saliling nililing na asinirohap do na mangaramuti hami siyan nasailaon rasira sanwaing jala sinirohap do na mangalihon barita na ulii gabe hanguluan nami saya si maroham say buhay marohan nami jala lehot todim na badiai asa huat tusi hami sudi panogum-nogum dohot papahinam nabalgai payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonang hami jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari kita hatan di debata trupuk epistel di patang yang tadi budarion iman na diened sian maleaki bidutulu mamuka maisian ayat 10 sia sahat tu ayat 24 tajahama marsikat sorin ai idama naroma ari na marsigorgor
songon pamurunan, jadi docot durame sude halak najukat, dohot halak siulahon hajahaton, gabi marsijib bermanasida bahenon nyari narosugut, ninna Jahoba Sebaot, dang adok tadi konon na dinasida nang urat, nang rating, alai bisa maanggulihamu, akana makabiari waru matani arin hadigoran, mardoan asisaran dinaguri habana, gaberuar mahamu celak sabuntunaun, soan anak imundu, akana ruar siambara. jadi degi muna mahalak parjahat, aido cot sirabun nasida sugut ditoru ni palak ni patmuna, diari si bahenoku ninna Jahoba Sebaot. Saya paimot hamu mamatik misi rusa, naposoki, nahupatol hastu ibana ujudi horek pusanduk Israel, akapati timurut luhum. Idama suruokku matuhamu panurirang Elia, patujulu ni haroro ni hari ni Jahoba nabulun, jala nasokali. Asa ibana paulakon rohani amama, tu aka anakna, jala rohani aka dagdanak tu amana sadar. Asa unang rohahum mawago tu tanoon. Ido sahat ni turpuki, matua mana tu mangihon hata ni di bata, jala naupiopsa. Amin. Mari dihita. Asini roha madihamu doh dame nasihan Tuhan debata, doh sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horas ma di tamanginang, rap dohot sude ruas nihuria, nama dohoti partangyangan melalui live streaming. Upasahat tami ma horas salam sehat tuhita saluhuna. Jaluhamu ma hatani debata di partangyangat tabor nginon, ima natar surat sian evangelium Lukas bidu 20 sada mamuka sian ayat pitu rodi ayat 10 sia. Songonoma didok disi. Jadi disukun nasida maibana ninnama adigama masai guru jala dia matadana pabua lau songgok mai alai ninna ibana ma jaga mahamu sotung lilu hamu ai laddo naroso got manulu guarhu akan amadok audo nunga dapo tikinai unang mai hutok kamu nasida alai molo dibege hamu barita niaka hamu suon doho haguturon unang mahamu tarsonggot ai dang tarbain sosonggopi jumulu alai dang dope manigor dapot ajal nai laos didok matu nasida nahehe dosogot bangso maraloho bangso harajaon maralohon harajaon masama lalo akanabulon akasahi bala marluat-luat nang haleon tarida maaka panonggoti roditad dana balgas yang langit alai tagan somasa do peak kai takupon jala lelian nasida dohamu pasahaton na dohamu tuaka perguruan dohot hurungan
Gabe togi honon nahamu tujolo ni raja dohot panguhum humokop guarhu. Lausima gabe dalam muna maka tidak konau. Oma paratea kamu. Nasopola sari honom muna hian sitaria sonom muna disi. Ayau mangalehot tuhamu soara dohot habisuhon. Nasobolas aloon nang alusan niaka musumuna. Alai nang natoras muna. Haanggi sisolho rodi ali-ali muna do. Pasahat tok kamu. Jala pamateon na deba siak kamu. Hosoman ni saluhu jolma dohamu ala guarhu. Jala nasotu pamago sada obuk sian dulu muna. Marhite-hite bengek ni roha do malua hosamuna. Ido yang gosahana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Zaman now say jok-jok do tabigi manang tapakke istilah healing. Ido tahe amangin lang. Jadi mulai do healing di soma ado tahe yulau di healing. Lauma mangalulu yaka si panganon na tabo. Tempat-tempat yang tardok may familiar sangat enak makanannya. Dungi nadeba adong may lau mengunjungi yaka inganan-inganan namacay uli yang mungkin dikagumi marhite ang kebangunan na marhite ang kasuasana na do akalan nasing. Tangadong nasala disi. Jala memang macereko doy amangin ang apalagi kay nate holomar Facebook ibain toribay do judul na healing ena. Iba tudu mesi rak mangan akan nasa keluarga. Rap mengunjungi marpoto-poto mayak ke tempat-tempat yang view-nya luar biasa ya. Jupang matutu healing. Alai moludung mula musia itu jabuna. Tong do ngatarubati bete lu jane do akar saki. Malum do tahe nang. Malum mapalaso tidak. Ayo. Jadi amanginang tung macai rekok do dihita kesadaran sekaligus merespon kebenaran bahwa pada akhirnya dunia ini akan berakhir. Macai rekok do tabangun terus kesadaran bahwa dunia ini dan segala sesuatu yang berada dalamnya, bahkan mungkin ketika kita memiliki segala harta kekayaan, jabatan, kehormatan, dan kita mengagumi tempat-tempat yang luar biasa, bangunan-bangunan yang kokoh, perlu kita sadari pada akhirnya semua itu akan berakhir. Saluhu nai gabe ikom masa do sogot tardok mai songon nani do ni diturpukon ya. Molo taida rupani adong sada bangunan tung luar biasa uli nanaking kokohna manang tardok pe sada bangunan ido anti halisusungon, anti bolas, anti tsunami, anti gempa, tetapi bagaimanapun kokohnya semua akan berakhir. Ada orang soturpuk jami tahun songonido namasa dia katorop halak nangakasisian ketika mereka berada di Yerusalem di danasida matung macai ulido nang bagas joro nang sude Yerusalemi luar biasa mak kekaguman keluar sian pamangan nasida alayahama didok Yesus di si marhite turpukon didok Yesus matu nasida dang tinggal di si dua batu mertidi-tidi naso gargarona. Apalagi dua batu mertidi dang jupang di si. Berarti sudah magargar rata dengan tanah. Namar lapatan doi dang adong nama notong dia siang anon.
Baik semua yang kita katakan hamoraun, hasangapon, hagabeon, bahkan manusia itu sendiri juga pada akhirnya akan terbujur kaku, berakhir semua dalam kehidupan ini. Magar garma saluhuna. Totu molo dipabotohon manang dipasunggul hotu hita sangonia manginang, pasti jupang songo suku-sukun yang kasisianon. Adi gemasai. Sadi hari tikina, hati habo hamai masa, ya. Lasido suku-sukun sesean diturpukon. Dilo nasida manukut Yesus, adiga mamasay guru, jala dia mata dana, babuala songgok mai, alai nindai banama, jaga mahamu, waspadalah, sotong lilu hamu. Dari apa kita mau waspada? Ahado sa sitong nanalaw si jagota asaw nang gabi lilu hita. Boy may siyan pargagap. Ito na pinasaha di Jesus. Manang akaajaran sesat. Saha tunwaing memang ketika berbicara bahwa segala sesuatu akan berakhir. Saha tunwaing matcay toropdo na bernubua maon manang na manotuhom mon sa di hari akapartikian ni ari parpudi natardo iko masa di Portibion. Jadi di bae nakapartikian. Hape tung takas do di do Jesus unang ihutok kamu nasida danga giaise ubotoi. Alanido amanginang kedatangan Kristus manang akhir dari segala sesuatunya di dunia ini bukanlah menjadi teka-teki yang harus kita temukan kapan waktu yang sebenarnya ditentukan oleh Tuhan itu sendiri. Allah memang taida ma na pinatorang ni Jesus marhite turpukon sa sitong na dohonot tama tungso hapikira kita may. Bahkan mungkin saja dohono ta atung jorbu mana masaon. Atung jorbu ma na pinabotohon ni Jesuson. Hape dung dapo masa pandemi COVID anggo pakilalat tang atung jorbu tia disi. Ya. Bahkan sa tunwaing say was-was do pehita. Tardo mo se meningkat. Mungkin saja kita agu sotong masa mamuse songonak kana masa nasay launin na. Hape lubisiani mulai tajahan nakingan di guari di so masa maparmusuan, parporangan, hagut turun, lalu bulun, akasahit bala merluat-luat, haleon, ya. Songoni musi adong tada di langitan, ya. Jadi dang boleh beha pikirak kita, saruholan marsahi pehita di jabuta, barangkali sudah banyak sekali keluh kesah kita. Dakolan keluh kesah be olo dong asape muruk, murah-murah muruk. Dakolan hola murah-murah muruk gabe medele, ya. Apalagi masa muse parporangan lalu bulun, doh aka haleon, doh aka lanasing rupani. Holo maul pe nareai di lulu ya hado teh warna susu beruang bilbreni, ya. Doh Indomie pe aka ngadong be menumpuk di aka jabuna be atong marsa kaladang dapotan susu bilbrand, ya kan sudah dilacak marite Lazada maun Tokopedia sudah holon itu adong di sana na pasti padat di si di sana adong minyak goreng padat di si sudah padat ay holon mamikir honi pe ape sehat do pe hita lemah nandi guari diturpukon, ya alai dido dangi do pe waspadalah sautung lilu hita mangalapati i jaga maham. Ibaratkan satu buku amanginang ternyata itu masih tardo nakingan ngahera tung borak tapi kiro nih itu masih dalam kata pengantar, ya. Dan holon daftar isi dope, ya. Holon kata pengantar na dope batu juluna. Dang binoto biano nga songod dia molong ngasahat tu isina, ya kan? Alay dang ini narumik ko dihita.
Dia mana rumikot di hita. Asa unang gabe hola nalani borak ni si pikira si pata gabe mago pakirimon. HP di bagasan pakirimon ido jupak kita hagugoon doaka las ni roha. Alani amanginang didok Tuhan ido lausima gabe dalam muna maka tidak konau ya. Sudah akan masa nang pe naso hinalomohon ni rohata tardo ikon dalata doi laho maka tidak kon debata. Tardo ikon dalata doi laho pasol hoton nguluta tu debata. Ahaman waing amanginang dipikiri roham. Ya manang nadong rupani akan amarsahi. Adong laso ramalum parsai tokkuin. Bohado yan nakokon yolsohon. Bohado akka perekonomianon. Bohado akka perkarejon yan ako. Sudi rodi akka holso. Naing saluhu nai dalata laho pasangapon debata. Laho pasolhoton nguluta tu debata. Ido ngulu ni halak namar pakirimon. Alaniaha. Ala nunga macetakas naso pasobon ni debata. Dang pasobon ni debata hita. Asal ma di bagasan pakirimo kita. Di nama naon akaragam hamaolon manang namaralo tuaka pikirate. Alani ikon say jowot tama Tuhani. Ala memang tu do ibana jalaholon ibana do natuk. Laho mangalehon aka nahinirim ni rohatay. Ido bahin nakingan laus diuduti diturpu jamiton nakingan nang para teo kamuma nasopola sari honom muna hian sitaria sonom muna ayaw do mangaleo suara do habisuhon nasobolas aloon ng alusan niya ka musumuna rodi obu muna ina nang sada obu pe ayang gohita surat tado amang ronto obutu piga obu mina rontokin na tabote tanga dong mubote laus parsalon ahli pebana manang par rumah sakit dang nai boto piga na masursur robuti ala yang go debata tardok do nanggo sadepe ya satu pun rambut kita yang rontok itu bolo tado istilah rontok majo saluhu na diboto debata doi ido bahe nasa tudo ibana jalaholan ibana do natuk nang dia penatahal sohon di bagasan parnguluaton. Alani amanginang dunga tung macet takas tatusi taboto babua salpudo anon saluhuna namasa dihasiang anon. Tetapi bukan berarti mengajak kita supaya tidak lagi aktif untuk melakukan berbagai kegiatan kita setiap harinya. Tetapi respon kita memahami bahwa dunia ini akan berakhir adalah bahwa sekarang juga dalam semua aktivitas kita disadop panggul miton di ngulut tahun naeng taulahon hobar tulomo ni rohani di bata asaw nang gabi didok naking lilu hita ala nyaka parsitahonon ya lilu penaking musay boydo ala nyaka pargagap ya boydo ala nyaka aliran-aliran ajaran-ajaran sesat tarlumobi ma di hamajuan teknologi noai ngamanginang sangat luar biasa do kecepatan nyaka berita na boy tajalo nang aka ajaran-ajaran juga boy ida rupani aka maralo doi manang sahobar di tu aka dohma narong dihita boy do pe say jupak kita molo sitong do Jesus mi isi do bidan nei inda rupani aka ajaran-ajaran na boy mabahin gabi bimbang ibana. Belum lagi tentang kehidupan, belum lagi tentang dogma, belum lagi tentang aka nubuatan-nubuatan na digwari diturpukon. Gabi boy marupani gabi busisaw kita manang gabi mabiar kita. Alaniaka berita-berita na diberitahon aka natardok aka halak na malumon ya. Hape sasitong na dang taboto songo dia do hasitongan niaka namasa na ikut terjadi di tonga-tonga ni portibion.
Ido ubahen secara tegas juga Yesus mengatakan habisuho ni siya nibana. Alani tung maceriko do habisuho dihita. Lau mengalapati akana masa, lau mengalapati lahu menyaring berbagai informasi. Asa tong kita bangido habisuho nasihat Tuhan. Alani amanginang marhite turpuk jami taon. Ipasunggul hodo tu hita naro maari ni Tuhani. Alani dang partikiani narumiko di hita pangaradio do. Disadok panggul mito di nguluta. Asa ikon malua do hita. Asa ikon dapotak kita. Ditupal di surgo, di inganan naung pinaradi ni debata. Manang hasonangan na manotongi. Didok ma marhite-hite bengek ni rohado. Malua kosamuna diayak sa polisi. Marhite-hite bengek ni roha. Alani asa ahape na masa ikot tahabenget tomei. Dihalak namar bengek roha, dihalak namar pakirimon, dapotan gogo maibana. Jala say sarihonon di debata donguluna. Amin martangiak kita. Muliate rohanami ali Tuhan. Disadok dengan dibasam naso habilang kami. Say dihahulongi hodo kami. Dia si hodo parnguluan nami. Ido ubahin say dipasunggul hoko kami marhite hatam. Pabua margar-gar do hape ngulu nami nang luhu na dong dihasyanganon. Atong pargogoy kami marhite to dim to di porbadia. Asa say lam hobas sami. Mangulahon lomone roham. Tagad dile hoko de pea kaparnguluat di kami. Say hohu pangasaho kami. Di sadok perdalanan ni gulu nami. Pos dorohan nami ali Tuhan say tu paham musaluhu ruas ni huriam. Manang di dia penasida maringanan. Atong sangat di tangamu ma daging nang tod din nami. Say jumulo rasi hami san nasado sadok pangalasyon nami. Asa talup pami haboran ni pasupasum. Mangasahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matangi yang namion. Amin. Mari dehita.
mauliate di pasaha rohanami tua dopamu ale Tuhan. Diliakodi hami partikian apala di bodarion, bui hami marpungu di bagas coromon, ruas nehuriam, hami parhaladu aka yanakon nehuriam. Tuhan siakodo mengalian hahi pason, tuhami bui hami tolhas tu bagas coromon, mau lihat di saluhu nai Tuhan. Alai marningok dope hami dia karuas nami naso talup dope bui rotu bagas coromon, mangido hami tuho. Asa dia ka pertikian naneng ro, homa na mangalian gogo, semangat dohot aka partikian nalehet asa bui hami marpungu. Tuhan secara khusus hami mangido tuho marningot tami dia ka ruasmu nahurang sehat apala ditikio Tuhan. Donon nami marsada-sada guarna sida olin boru parapat, iren boru manulang, nyonya simajutak boru siagian, Rut Intan boru bitang, amak tajung dohot ina nami situa boru aritonang. Hodo padaoni nagugu, hodo tabib, hodo pangobati Tuhan. Anggosian ala ni hagugon nami, dak talupami mangulahon, alai moloho madok, malum do saluhu nai. Pargugui nasidada di bagasan parsahitone Tuhan. Pargugui dokter ubat na pinangan nasida, asa tumai busuang pakilalan nasida. Tuhan, pasahaton nami dupe aka yanakon ni huriam na di bagasan parsikolan, na di bagasan parkarejuan nang naso dapo rokap dupe ali Tuhan. Secara khusus kami mangido tuho tangani ma aka yanakon namion molo tutu mamereng aka namasa di ari-ari parpudi ololomos sipata rohanami. Alai di pas rohanami Tuhan, nungai jamita hoko iko pos do rohanami. Di bagasan budarion, iliako hata nauli na denggen marhiti jamita. Asa papos rohanami. Papos marohanami Tuhan. Asa unang mandibil hami sian sude aka cobaani. Tuhan secara khusus apala di tiki sadarion, di ari toho di ari pahlawan. Mau lihat ya Tuhan, hutangnya kok kami aka keluarga ni pahlawan. Asa nasida di bagasan sonang. Asa nasida di bagasan pengharapan nasiakot. Bui hami merdeka, bui hami huilalo kami mengulu songon sinuaingon alani aka pahlawani. Mau lihat ya Tuhan, mau lihat ya Tuhan. Taringok dopi hami di aka namasa di luar portibion. Adong dope porang. Perkembangan ekonomi na merosot. Kondisi sosial na melemah Tuhan. Terutama di negara nami. Na tahun politik semakin hangat. Tuhan secara khusus kami mangido tuho. Homadok di dia 20 halak na mangido di bagasan guarmo di sidoho. Atok Tuhan dame na sumurung malean tu negara namion.
sabui kami mangulu marlas ni roha di bagasakko. Mapangiduan nami, sahalinai mau liate di ho ale Tuhan. Urasi akadusa nami nagudangi. Asa bui kami, talup kami mangulu mangido marhiti asi dohot holong ni roham. Di bagasan guar muda badia, Yesus Kristus kami mangido tuho. Amin. Mari kita. Yakob mapeliata martang yang mahita. Ale de bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, doho na so libasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na ni lehon mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa uparsiak kami pilihanon,
patibulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mulyate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amen rak mangido mahita di tangiang hatopatay. Alia manami la di Banua Gijang, say pinarbadi, say Roma harajon, say saut malo maneroham di Banua Tongon, sangonan di Banua Gijang. Leon matuhami sadaro nanguluan siap hari. Sesama dosa nami sama panisa nami, di dosa di doa dosa Tuhan. Undang kami tolong tu pangujuna, tolonglah kami siang pangaku, ayo dan pun ada jauh, doa aku goon, roh dia sangapon salah dengan amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, dohot parsoran itu di porbadia madongani hamu saluhutna. Amanginang saluhut na ruas ni Huria KBP Cijantung nama dohoti pertanyaan melalui live streaming pe. Siak kami nama kobasi pertanyaan di Bornginon upasahat kami matuhita. Malam baik, salam sehat selalu, Tuhan memberkati. Horas madihita.